Un leba djobi li ou la mi ka Kel é sabe. di bo, bu sabe. Mo Ah, ka di sabe, mi ka kel-la. primeru bes sabe. Ok, ne ne. Kel-la ki N ta poi na kumesu. Oh nha mãe pa ka xatian cabeça. Ora viva pesoal, ora viva! Nhos ser ben-vindu na nha kanal, nha nomi é Anilton Levy y oji komu konvidadu spesial pa sigundu bes li na konvidadu spesial nu teni Nuno do Gueto. Manera man? Kual é? Tudu fixi? Kuza mó stau? Sta cool, sta kanpion. Cumprimenta mi di la na casa nton. Oi tudu gente sta la na casa, um bo tarde, bom dia ou bo noite, qualquer estado ki sta, tudu gentis. Nton, es ata xatea cabeça ou dja es para di xatea cabeça dipos di ultimo Pase single? ma fla centura é arma branda assim, ma Di arma branda? Ya. Agora, fala li um pouco quem ki é Nuno Gueto e do percurso assim, pa quem ki ka acompanha no nos primeru entrevista pa sabe li. Ya, Nuno Gueto antes di cantaba era dançarino. Dansaba ku Looney Johnson, Edu y más artistas. Dja nu staba tanbe na ta fazeba, nu tinha un grupu di dansa, nu ta staba na txeu konkursu li fera me, na parki 5 di Julhu ki era realizadu pa Forsa Joven. Dipôs N ba ta anda djuntu ku kes artista la, ba ta faze show ku es, ba ta dansa ku es. Dipôs mi N interesa pa faze múzika tanbe. Sénpri N gostaba, mas ka tinha kel tantu y apoiu, kel forsa pa N fazeba. Dipôs mi N disidi, N fla, ya, é mumentu di N kumesa ta faze. Ya, N kumesa ta faze. Kumesa ta faze múzika. Y mo ku sa ta konsidera bu karera ô bu perkursu muzikal di desdi inísiu pa gósi, mo ku ta avalia-l? Ya, pur akazu kada dia y N sa ta ganha más spiriénsia, N sa ta kria kuzas más diferenti, mentalidadi ta ba ta troka nível di trabadju tanbe. Gósi trabadju sta ser más prufisional. Pamodi antis N ta trabadjaba mi so, N ta fazeba nhas múzika solu, sen konpanhia di ninhun inpreza ô produtora. I gósi N tene produtora ta fasilita-m txeu na trabadju. Si bu sta fala di DNA, no? DNA Praia Produções. Produções. I modi ki sta ta ser es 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 bu kaminhu djuntu ku DNA? Por akazu sta bai fixi, sta bai tudu na linha, grasas a Dios. Tene senpri kel atenson, kel kunpanhamentu di trabadju, organiza as ideias pa faze senpri trabadju más midjór pusível ki nu pode. Ok. Nton, kuza sa ta bai sábi riba mundu? Ya, sábi riba mundu. Un bês bai. I nes perkursu, bu fla-m li kal ki é palku ki bu piza, ki sénpri na inísiu foi bu sonhu i ki bu konkretiza? Pur akazu foi palku di Santiagu, Areia Grandi. Ya. Nton, é un palku pamodi, alén di kel-la, N nase na Santiagu, éra un palku ki sénpri N ta kria pizaba. Ya. Dipôs ki N piza, Pa mi dja foi un más di ki un sonhu, pamodi un kuza ki sénpri N ta durmiba N ta sunhaba, ya, ki dia ki N ta sta riba kel palku. I kantu ki N staba riba del N xinti un kuza más normal, N xinti kel inerjia, kel sensason ki di tantu N sunha, dipôs N txiga la. Bu batalha pa kel-la nton? Batalha pa kel-la, inda ten más, ten mutu más inda. I kal ki é prósimu objetivu ki bu krê alkansa nes perkursu? Prósimu dja. Sima ta fla, limiti, pa mi limiti ka ten, mas N ta kria tanbe subiba palku di Santa Amaro e ke é Tarrafal undi ki N pasa tanbe nhas infansia, tudu N kria desdi la, N bai skola, tudu perkursu N faze la, N ta kria subiba tanbe mesmu la komu fidju di kaza tanbe, en ves tanbe N ta bai txeu shows la, minis ta reseben dretu, senpri es ta pergunta, es ta pon kel kiston. Kuandu ki un dia N ta sta na kel palku la. Santa Mara. Ya, senpri trabadja pa txiga la un dia, pa satisfaze kes kuantidadi di públiku ki N ten. Bon, fika li, nhos ki produtor di iventu ô vereador di kámara, li sta un jóven ki kria na Tarrafal pratikamenti y ten un sonhu di sta na na palku grandi di sidadi. Nton, nhos ouza y leba-l pa la, sertamenti el ta poi minis sábi, ô nau? Sábi, sábi, riba mundu. Sábi riba mundu. Un bes bai. Pa ka xatia-m kabesa e bu risenti single ki dipôs di lansamentu houve alguns pulémika. Ya, houve alguns pulémikas. Houve txeu konfuzon, munti mustura, kredu, txeu enbalaji. I modi ki kal ki é bu konportamentu en relason kuzê ki bu ta odja sobri kuzê ki kontise? Ya, pur akazu é un kuza ki sa ta pasa txeu. Dja tinha pasadu antis, mesmu ku nha kolega. Nton, é un kuza ki ta kontise normalmenti. Gósi li, é gentis, pa más bu trabadja, bu ta faze bu trabadju i ningen ka krê faze es trabadju. Tudu algen krê paia di buleia pa leba. Ningen ka krê isforsa ô foka ô tra soris pa konsigi kel ki bu krê. I nos kabuverdianu nu ten un klima. ki N ta atxa ben stranhu, N ta atxa diferenti pamodi gosi li é o siginti, ta kontise si, bo gosi li bu ta kria bu kaminhu, bu ta kria bu perkursu duranti tudu kes tenpu sen apoiu alves di txeu algen i bu ta kaba pa da bu midjor pa supera kada frakasus ku ta pasa na dia a dia i senpri ta ben un algen ki nunka ka ta kre odja bu bu ben o benefisiau pa djudau subi ma senpri es ta apoia pa es poi na lama bu sta ntende es ta tenta poi la di baxu en ves ki pa es da un mo pa subi ami nta odja angulanus txeu N ka sabe, por isu ki talvês tanbê tudu rasa pode ten kel konportamentu la, mas na kel ki mi N ta odja tanbê na txeu na angulanus, N ta apresia ses trabadju txeu, é es kuzê ki es ta faze. Sima Skroku Neru, é uns es N ka sabe na stória ki es ta fla ma es ka ta daba nunka. N ka sabe si é verdadi ô nau, N ka pode konfirma kel-la pabia N ka ten kel serteza. Má oji es sta unidu ta trabadja i ten apoiu di txeu artistas di Angola, mesmu es faze ses show bai txeu artista apoia-s pamodi normalmenti na Cabo Verde é ka kila ki ta kontise. Enkuantu bo bu ta faze pa subi, ta sta sempri algen por tras pa pô tranku, nunka ka ta kre odja-u ta subi. Li sempri se fala referimenti na Papa Rocha e se atitudi ke faze dipos lansamentu di musika, undi ke ta fla ma bu ser dizonestu ku el pamodi musika era un parseria nhos dos i bu kaba pa disidi leba-l a solu i sen konsulta-l o sen dexa-l sabe disu. É verdadi isu ou es sa ta omiti algun kuza? Por akazu nunka nu tinha nun parseria nen nada, senpri mi N ta skreveba nhas ideias, N ta fazeba nhas letras i el senpri nunka el ka tinha kel tantu vokason na faze afro, el senpri ta faze si funaná, otus stilus di múzika diferenti, senpri mi N ta fazeba i mi kantu ke ben el txan ku nhas trabadju tudu fazedu, senpri dja N lansaba buxeti, pega lumi, tudu kes trabadju la. Kuzê ki kontise, el é ben é di nha zona. E ben, nton e kria senpri pa nu fazeba un son djuntu. Mas el ideia e senpri dja N fazeba tudu, letra, melodia, tudu. Ate parti ki e ta kanta foi tudu mi ki skrebe, te na Sabi Riba Mundu. Kel musika la staba pa N fazeba ku Ferro Gaita. Nton e atxaba mi ku el tudu fazedu, e fla ok, mi gosta di kel musika la, si ka ta da pa N pul, mi kurti txeu kel musika la. N fla ok, komu di tantu umildadi pamodi di nha zona, N kria poba el, N pul nu faze kel musika. El, nton kuzê ki kontise? Kaba pa kontise kela, tudu trabadju ki el kria, ki N ta fazeba, el kria partisipaba. I kela ka ta, ka ta funsionaba, mesmu ki gosi li dja nu faze un, i kuzê ki kontise? Dja nu fazeba un single resentimenti ki era Sabi Riba Mundu, dipôs nu kaba pa ben faze kel otu pa ka xatia-m kabesa, pamodi dja N ka fazeba i kel letra N faze-l na nha kaza, i múzika dja N anunsiaba lansamentu desdi 18 di marsu, i el nunka el tinha. I fazedu nun publisidadi di kel múzika la, ate bu ta odja flyer ki el e panha e e pui na kel vídiu, ten nha nomi na kumesu, dipôs se nomi. Nton kuzê, si múzika éra di sel, nunka ka podia bin nha nomi na inísiu, ô mi ke pa daba kónta di tudu kes trabadju la. I el dja sabia ma múzika éra di meu pamodi dja N ka fazeba te parti ki mi, sugunda parti ki mi N kanta, kel parti ki ta fla, Ami N ka tene nada di ningen, ses bóka ki tene N ta vive ben. Éra pa el ki N fazeba. Pa e kantaba. Nton dja nu gravaba kel múzika, kel demu, antis di N entrá DNA. Dja N gravaba kel múzika la ku el. I ideia tudu éra di meu. N leba-l, N da-l kel parti di sel pa e kanta, nu bai stúdiu, N leba-l e faze. Nton kuzê ki kontise? Mi, dipôs mi ensina ku DNA. Mi ensina ku DNA, DNA kria pa N lansá nha primeru single mi sô. Ma el é ka e ka referensia-m é kal single. Ami sô ki mi N kria lansaba kela pamodi dja N tinha fazedu publisidadi i dja N tinha balansu di kel múzika la. Éra kela ki N kria lansaba. Dipôs mi N tive ki ta fala ku el pa konsiderason, amizadi, N tive ki ta fala ku el, odja, i ka ta da pa nu faze kel trabadju djuntu, mas pode ser ki nu podem faze otu trabadju pamodi DNA ka kria pa lansaba kel múzika mesmu duetu ku ninhun artista. El kria lansa nha primeru trabadju mi sô. Nton mi N fala ku el, odja, i Papa Rocha ka ta da pa nu faze kel duetu ki N tinha prometidu ma N ta faze ku bo, pamodi sertu motivu. Dja N sina ku DNA, ma DNA kre pa N lansa nha primeru single mi so, ma el e ka fla-m pa N ka faze ku bo, el ka fla-m e kal single ki é pa lansa. So ki mi referensia-l ma mi é kel single la ki N kre lansa. Dja dja N tinha faladu ku el, el fla, no, ma ka ten ninhun prublema, ma múzika é di meu, ma múzika ta top, ma dja N sina ku DNA, ma ka ten ninhun prublema no. Nton kuzê ki pasa? N fala ku el, el fla ma ka ten prublema, i N fla-l ma Davis tanbe ta kre fala ku el, pô Davis ka kria entraba na kel trabadju du nada, bu ntende? Pa txia pa entrevista sen sabe stória dretu. Nton, Davis tive ki marka un runion pa fala ku el. E bai fala ku el, nton kuzê ki kontise? El pa Roxa, N ka sabe duranti kes ténpu kuzê ki kontise. El dja, dja ka, dja nu ka falaba te N tene nos konversa ki nu tinha. Dja flaba, no, ma ka ten prubléma, trabadju é di meu pa pode faze, ma kel-la ma ka ten un prubléma ninhun. I e da-m tudu forsa, tudu kes kuza. Mas, mi N atxa ma kel-la ma foi un kuza sinseru ki e fla-m. Pamodi e fla-m lógu, ya, pa pode lansa, ma trabadju é di meu, dja e sabia kal ki é motivu. Dipôs dja N splikaba el, Davis ben pâpia ku el. Nton, Davis ben fala ku el, e fla, dipôs ki N fala ku Davis, e fala ku mi un, e fala ku Davi otu. E foi di ómi di dôs palavra, bu ta ntende? Nton, kuzê ki e fla Davis? E fla Davis pa pode lansa nha single, pa pode lansa, no, ma el me tanbe me ta lansa di sel, ok? Ami, N ka kontra, bu su kre lansa di bo, bu pode lansa. Si bu tene bu verson pe lansa, e pode lansa. Mi N ka ten nun prublema ku kila. E pode lansa si verson. I mi N ta gostaba tantu tanbe pe lansaba si verson pa publiku obi. Tantu pa obi di meu, pa obi di sel. Nton kuze ki kontise? Ten kuzas ki bo bu ta faze ki é naturalidadi, ki é pa más algen tenta fla mi di sel ô tenta faze u másimu pa tra-u di kaminhu pa faze é inposível, pamodi ten kuzas ki é di natureza, é ka ten kópia, é ka ten nada, bu sta ntende? Nton, kuzê ki kontise? A El sénpri kria, tipu, partisipa na tudu trabadjus ki mi ta faze. I el nunka foi, létra foi di sel, nunka ninhun ideia foi di sel. Sénpri mi ki ta skrebe, el nunka. I si até bu rapara stilu di kel afro ki N kanta, é kuazi referensiadu a Buxati. Bu obi kuazi, ten kuazi melodia kuazi idêntiku. I el e tinha lansadu un afro di sel ki é Ómi Fadiga. Bu ta bai obi se afro, bu ta ben obi kel-li, bu ta obi, é klaru ma konparason ka ten nada a ver ku kel ki es ta fla mi di sel, ka ten nada a ver. Nton dipôs di kel-la, ael é un tipu di pesoa ki N ta fla-u, é tipu, é kes algen ki ta sénpri ta krê bai piska, tudu dia pa traze-l un pexi. Bu ta bai piska tudu dia pa traze-l un pexi. Nton, óras ki bu da-l vara pa el bai piska, el ka ta bai. Kel-la ki é prubléma, kel-la ki kontise. Nton, el ten ki ta fazeba kel-la, el ka spera pa tudu dia pa N alimentaba se kuza, pamodi N ka ta podia mésmu fazeba kel-la. N ta kre, mesmu ku kre djuda algen, má é ka di kel manera la tanbê. Bon pesoal, li fika verson di Nuno Duguet sobri es asuntu ke nu tinha faladu del na Novidadi Kriolu. Kazu bu ka kunpanha, bu pode panha na kara di sen ô N ta dexa na diskrison verson di Papa Rocha sobri es asuntu. I Nuno Duguet traze un verson totalmenti kontrariu, nton nu ta fika kada vez má baradjadu. Má prontu, nu ka kre aprofunda más sobri isu i nu kre dizeja-u susesu na bu karera. I fla-nu li, djuntu ku DNA Produsons, kal ki é prósimu projetu? Ya, prósimu projetu é di li 2 mês, N sta na prepara instrumental e titulu di kel múzika é Pa Ka Mete Boka. Nton é un kuza ki ta pasa txeu na sosiedadi, tantu algen ka ten nada di dou ô mesmu ka ta dou di kume, ka ta dou di bebe, ka ta dou di bisti, ma sta sénpri na bu vida. I mi N ta atxa ma kel-li é un kuza mesmu mal, algen ka ta apoia-u, ka ta dau nada ta kre distruiu. Nton, si es, es pur enkuantu es ka ta pode dau kila, nton es invita pa es ka mete boka na vida di ningen. É kila ki é mensajen ki N kre traze, kada algen pa faze se vida sen distrui vida di ningen. Dipôs di pa ka xatia-m kabésa, nton gosi é pa. Pa ka mete boka, ya. Kila ki é ideia. Abo sta plantadu nton. Ya, kila é é últimu, é uns ideia, é ka pamodi, é ka nada dimás, é sô tipu un alerta pa vida di kualker un algen. Ah, é pode sirbi pa otu algen Pa sirbi pa un kualker algen, pa ka xatia-m kabésa tanbe pode sirbi pa bo. Bu gosi di si minista ta kansa-u kabésa ô mesmu algen sta ta xatia-u kabésa pa bu ka entra na konfuzon. Odja, ka bu xatia-m kabésa, i si, ka meste nada. I ken ki sta na produson des trabadju? I beat li sta ta faze ku DJ B-boy, ki sta na produzi beat, el ta sta na Portugal. Nu sta ta manda na produson tanbe, nu ta panha i kaptason nu ta faze li na Lilmar. Masterizason nu ta leba na Portugal pa faze ku Carlos Giovanni. I vídeo ta ser DNA? Vídeo ta ser DNA, é. Kel último ki bu faze foi DNA ki faze? Foi DNA ki faze tanbe tudu. Ya, fika fixe. Ya. Ideia di vídeo ken ki da? Foi musturadu di meu, di Davis, di Patrick i di Goi. Nu mustura as ideias di nos tudu. I mo ki bu sta ta oia múzika na Cabo Verde? Por akazu, antis di antis ku gosi, antis é ka era tudu tipu múzika ki ta ki ta pasaba. Ves te múzika pa sai di li pa ba toka na otus ladus era muitu konplikadu. Gosi, por akazu, N sta kontenti ku kila pamodi kes novus talentu kuazi tudu sta ta surprendi, sta ta konsigi txiga kel limiti ô sta ta konsigi pasa frontera ku múzika. Antis era txeu kansera pa konsigia kila. I mesmu N ta obi mesmu rapaz viteranus ta fla kila, mesmu kes artistas más antigu ta fla ma ma múzika pa tokaba mesmu. na Portugal, kes otu país di Europa la era muitu konplikadu pa txigaba la. E oji ku E internet gosi sta más sa ta, abertu. gosi, ya, gosi tanbe debe ser tanbe pamodi via di komunikason, tudu kes kuza la sta Yeah. más fásil tanbe Mais gosi. fácil e pessoas. Gosi bu ta lansa un som hoje e pouco minutos dja sta na milhões ta bai. Ya, dja sta la ta bai. Yeah. Ta sta na, e ta tene txeu algen gosi tanbe tene kel asesu a YouTube, a internet, ta ta konsigi ta kunpanha tudu kila. Nton gosi tanbe novus talentus tanbe tudu sta di parabens pa mi tanbe, non so N ta odja tanbe pa nhas kolegas, pa otus ki sta faze bon trabadju, desdi kuandu bu ka sta tranka ningen na pe, pa mi sta bon. E modi ki sta ser aseitason des novu projetu pa ka xatia-m kabesa? Modi ki Por sta acaso, ser? se txeu algen ta pergunta kel kuzê ki kontise, kel novidadi, tantu tanbe N gostaba txeu di, N sta speraba kel momentu li pa faze kel vídiu pamodi por akazu N ka tive di da nun splikason, mesmu N kria daba na dia siginti, N kria daba, ma so ki inpreza fla-m pa N dexa kuza sima sta, ma dipôs ma nu ta ben odja kuzê ki si bali pena. Alvês é txeu bês tanbe ka risponde kes kuza la é midjór, nen fika na redi sosial ta aprizenta bu rostu pa faze kes tipu di kuzas la, N ta atxa tanbe ma alvês é disnesesariamenti ka meste faze. E bu, bu, bu trazenu inda so afro inda, não sei, mas bu tem influência para trazendo kizomba e outros ritmos. É quando que nu também tem conhecimento de que as coisas ali? Yeah, por acaso, N sa ta pensa em prepara um EP ou um álbum ma ku stilos diferenti ki ka ten nada a ver so ku afro. E N tene tudu skrevedu, N tene beats tudu prontu, falta so pa N faze gravason. E N kre ben lansa kizomba tanbe, ma so ki mi N ta kre o ki N ta varia di stilu, pa N varia di un jeitu, sima es ta fla, fininhu, ka no pa ba varia ku munti fastentura, ku kes kuza la pa ben ovi txeu kritika, ya. É midjor bu fikaba na kel ki bu staba, en vez di faze kel-li, po ta kila ta kontise txeu. Mi N ta preokupa txeu ku obi kes kuzas la pa N tenta midjora nha trabadju kada dia. Nton N tene más stilus pa ben lansa otus diferenti. N ten uns mistura ki tanbe dja N kumesa ta manda faze inda ki N ka obi ta fazedu inda. N ta spera tanbe ma ta pode ben ser ben resebidu kel mistura. É un múzika ma e ten txeu ritmus nel. E por akazu si ben sai di manera ki N ta pensa, N ta ben pensa da-l un nomi. Ok. Yeah. E em termos de dança, dja bu larga dança ou ainda só ta mexe corpo de vez em quando? Não, ainda não, ainda ka larga, ka ta da pa larga pamodi gosi li so ka entra palco bu fika Parado. paradu dja kila ka ta funciona, bu mesmo às vezes su ka tene sua show na ko ki bu ka ta pode leba bu bailarinos, ami dja na kel meio la N ta konsigi safa pamodi mi antis ta badjaba N ta konsigi, ti inda N ta konsigi faze kes tokis modernu tudu kila, dja di vez en kuandu dja N ten N ta faze nha ensaiu la na kaza N ta poi nha múzika e gosi propi mesmu N sa ta ben faze o ki N kre ben faze nhas shows gosi N kre faze uns kuzas diferenti N kre ben faze un show ka ta da pa kunpara ku mesmu ku rapaz ki sta más evoluídu tipu e Maicon o Chris Brown ma ideia é tenta faze sima di ses o más midjór ma so ki alvês tanbe ta iziji txeu kondisons pa faze kes tipu show la nha ideia gosi di bai show é faze kila entra ku ku nhas intrus di dansa ka inporta kada show N ta uza un tipu intru di dansa pode un show N pode bai ku hip hop un pode bai ku afro otu N pode bai ku jerky kes tipu di dansa la nton e mesmu ku bailarinu ku traji ropa tudu kila pa nu faze un kuza ma alvês é pa faze kila pa alkansa kel ki mi N sa ta pensa alvês é mesmu palkus di li txeu ka ta djuda pa faze kes kuza pamodi bu ten ki ta ten nisisidadi mesmu na palku pa faze kes tipu kuzas la tipu luz pa paga na mumentu ki bu ta kre o pa abri na mumentu ki bu ta kre fumu adikuadu pa mumentu ki bu ta pidi pa sai na palku tudu kila mas é sima ta fladu kuza é nunka é para di sunha bo me bu ta tenta ba ta kria bu spretativa pa kila nha ideia é kila gosi. E undi ki bu ta inspira pa traze kes performance diferenti ba ta fla li? Por akazu N ta oe N ta oe txeu vídiu N ta oe vídius di Chris Brown tanbe ta dansa e gosi mi N ta atxa-l mi un un di kes merkanus ki sta mesmu forti na kes tipu di shows la N gosta txeu di odja kila i tanbe N gosta txeu di atuason di Looney Johnson N ta sta senpri ta oe se vídiu na youtube mesmu tranka ta sta sta un oki atxa N ta oe vídiu ma el bas brinkadeira pa N gosta tanbe pamodi el ten un manera di sta na palku Incrível, ami ta impresionan txeu. Você ta Yeah, yeah. Nu tene li sin, ami si tranka forsa pa faze Troça, um grande figuraça. Bom, pessoal, nós na reta final de nossa entrevista. Nuno, deixa um tema ali para mim nesse canto ali, por favor. Pa ka meti boka. Xa não é aquela? Como Yeah, é dá um aquela? cheirinho de camete boca lá. Yeah. É coro, isso aí tá fez. Pa ka meti, pa ka meti, pa ka mete boka na nha vida. Pa ka meti, pa ka meti, pa ka mete boka na nha vida. Sukaran di kumi, bukaran di bebi, bukaran di bisti. Ka nhos mete boka na nha vida. Sukaran di kumi, bukaran di bebi, bukaran di bisti. Ka nhos mete boka na nha vida. Pa ka meti, pa ka meti, pa ka mete boka na nha vida. Aquela que é Vamos um cheirinho de trabalho. Socorro, nunca tô biloto cola. Yeah. Esse é registrado desse sim. Põe os bom, são bom, Deus fica atrás de traz de lá e você Vai para pôr na cadeia, pô, que essa aquele coisa ali, que essa funciona. Põe na cadeia, pô, mo. Sali Sentinentini, Nuno Rigueto, obrigado pela participação. Ok, pessoal lá na casa certamente só te esperava para gostava ali para fazer esclarecimento daquela polêmica e muito obrigado por bem ali e da boa versão, ok? Muito desejo sucesso na boa carreira e ao que mete boca sai deixar-nos saber para não partir. Yeah, obrigado. Anilton também, porque você sempre apoia jovens. E não só, todo o artista, é independente de artista, que ele é uma coisa que dá também importante para mulher, às vezes tem alguém que te apoia só que as coisas que está a melhor para esse. Então, nem sempre se você fazer que essa área, boca pode jogar melhor. Acima DJ, então se DJ vai à festa, que toca música que ele gosta, então tudo, ninguém vai ficar naquele corpo. Para mim, tudo alguém da sair por ele, só toca para ele. Então, a boca se faz só para boa, só para outro. Se faz para todo mundo, incluído, que ele é um coisa da pedir Deus sempre para ouvir, eu que sou, depois está sempre nele, está fazendo. Deus te ouve, mas quando MC Tranca Folha foi um dia muito riquíssimo. Yeah. One love. Yeah.